O Tripura hastebo watei nobar kotor paikebo nok huk bufang wafang ayo kotor kelai kebo nok nukhung rok kising misik pulam rok pawo saltung tung kebo teiran sajak di prasa rok ni tei nangjangnai haruni kati tei kuani tei ran payo tei huk pai choba khaine rokbo belai keno satungni bagoi hukni moi ketheng thai ketheng mai rok achaya ongo omo haikeno tini chini killa ati blogni bisingo khobjak kajigang bisini longdor kami dei laksman parani amjayo sarapsa watui thaima bai kothor kalaibai nok nukhung debak babaika longdor kamini 27 poribar eba nukhungni nok kothor kalaibai tongjangnai nok gereika laksman parani bohaino 15 poribar eba nukhungni nok tin plam babai tongjangnai nok gerei ungmabai jingjalo kelai leikha Tripura tongko songlugorok opra teibai tongko songlugorok hapangno subachu sanaikha je Tripura tongko songlugorokni nukhung tin bajaini rok borok hapangno subachu sankha tei borok khukti bajeng knainainino borok tamo salai Ketam ni bagai miti bas mokana watai phai watai kom khai no par khai kothor kelai si no ro pabai ka tin no sini no kasia oro sini parani joto 15 poribar sengnai tai bu kebang khana longdor no para rogo saini aseng mane je sima jora tabo jora 15 poribar sini para singo ge tongjangnai nogo tabo jaga krika futhai ro krika dia ro mane no ganti ro sini mai rung ro mai khang joto no sipai le tabuk bo jagao tongnai na rongke teka sarun tinte tong aron thanglai tonglai kha jaga uya phano ge sini omo pura sini room kotor bo joto pabai khini abai ge je kothor kalai mani koita ongnai tini tinta rong 5 menit rong nai na o jarao 5 menit hai kothor kalai nok rok bebak most kalai pabai khini joto pabai kha kothor simi de kalai na watai de phai na nok baro watai phai kha no kom nok bar kabang ke kothor kabang kalai ke amna tei tamo sarkar no koina muchung omona tei sarkar no ang ke taisa koina muchung sanna muchung jengno tin no khong halabdru khano jeng sarkar thani sanna muchung sini tong thai jaga men aro sini mane tabo watai wakang ke thai krei aro no jeng thunani janani ke no gati ro korika ke toy sarkar thani omona sanna muchung ini ni mungke para nih mungdam langsung para kajian kila adi blok abu hai ke no ni kami wo je kothor kelai nok rok je nostong mani tamo sana mo jong amno te amo je sarkar khainai jengno ju balang ke kisale
hamnai koita family rok ngai 25 27 poribar ngai ta nosto mani asuk poribar kebama ji nos tong mani nog rok kotor kulai tabuk bo jagao tong kana rok mane baini nok jika ham nioro jeng thang hata mane tong hata ene soron ti har haike haike ba school rogo ba haike tongani মানে apa haike wa masuk naro মানে যদি চাইang ke ta no ka ham rogo mane angkono di tongo judi cayang ke angkono di tong nai ta no mane para bising tong ta angkono di ke tamo sanamu chungabron tei lukurong nai ke ba habang wa chuk nai rok no sarkar rok no je neta khainai amo jengno jiba lang ke kisale hamnai ta ke no ni je constituency wo to bot sarkar tongo state sarkar hege ba dc sarkar tongnai ndc cm purnachandra tongo ke bangmani mla rampodo tongo ke aurono he kuno sada sakanaro saya ko mane tak mane watai phaila do mane hothat phaila ha besek dekha bahai besek degai no kotor like aku sumni rak nai prai pas menit dong nai kotor phai manita kotor simi deklai na watai deklai kotor simita mane nokbar mo phayo kotor mo phay ta bahai na ke tei roke kuno nos tong ya da nosto tele krai kha ke emne mairung hai kheba rang rok rabar rok de sid rok de toni mani rok kuno siwai nos toro den kha amole angko same ko ekjon len noksimi len nostong kha nok che nostong kha langke rebar bong the mairung mane mai chala thung nosto nogot je mani tongmani bebak no nos tong kha bebang nostong kha ke no ni kami ni bum kita mo longdor para bo andar play mo amo kila blok bai na sabono koyo norok je 25 26 27 ta ji nosto ongmani kotor kalai sarkaro je chubaju manthung hinai norok koi hormani abono na angkani ni mung kita mo palon kumar molsom da ni in re lo tang na da atun ka ken menang hai om ta hanong thut in di kan kai to gonti in ham tireng kai nei to amate amsun ma da imo adui tanang ni te con ơi ai nghe phén ngồi đi cây son ơi con mar sữa dầu ta nên lúc nấy khoai mù ăn này anong pisong ai anong te dokumen ngai te adui mu dui nghe te đi swap mà wa nang khai salam na nghe te đi swap da hima to sinin sarkar ang imo dabi thorang inom nang te tirang do rang nang te suang tin ni jong na oh da mobile kan nang tu da nerming te imo reng kai na da nang ni te nang iner ser imo tirang ni nom i rul tang nin inai ai mo be atun ken mo om tan na om no nei koi mo tu da hai in kat ka kai ne tom tan kan ngar beng kan nang kya da hima ahong ajung ro ahong lai hi rul atak lai ken nang om nang ni te anu kat kami kan kai om nang te hina ken te nang om mo om mane nang om nya ya kai om tanu ina bek tanu kersen tanu kat kan imo arshita ima duita pe pon ne ria duita manu lekhong ai te song ngai ko ma duita le khong ai te duima almari sung kan om ba atun de kai sen ta da hima to sin imo ami pui ale sarkar ala imo chong mi tuang ni no hai so hai ni pui kan te chang kai jong sarkar kan khom do bi kai tho sarkar in te nang man ta kai man ta kat ka da nong te himo hi ayong to sinin in thar mo nang la jong la khanin mo im nang jong chem in thar kai jong ta in thar nga da nerming te करने का लाक्ष्मी मौसम